Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban saritu hari Minggu 17 hari bulan 4 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob saritu tadi nangkan orang ti bempu kompeni penerbang bilun hendak kelalu ngambil untung niki ke rega tiket bilun ke Sabah enggau Sarawak maya musim pengerami tu. Nitiah ke ripun media, rega tiketnya niki nyentuk ke 500% maya musim pengerami. Datuk Seri Ismail madah ke reganya kelalu mar ngujung ke mai penanggul laba rakyat nadai cara bukai pulai ngagai dua bengkah menua tu kelimpah hari ngena bilun. Tegalnya Menteri Besai udah minta Menteri Dagang Dalam Menua enggau Perkara Pembeli Barang KPDNHEP Datuk Seri Alexander Nanta Linggi mansik entik semak bisi orang ngelanggar atur nyaga rega barang enggau anti pencatutan AKAP 2011 bekal enggau rega tiket bilun niki. Ia madah ke KPDNHEP patut berjalan ke atur ngau terit agi hendak ngira kompeni besar tau ke miat entik ditemu ngambil untung lebih ke alai atur patut lengkas di pejalai dikena nyaga pengelantar rakyat. Kelimpah hari KPDNHEP, Menteri Besai Megah udah minta Menteri Pengangkut Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong ngiga jalai kena mutar ke penanggulnya begulai ngau kompeni penerbang bilun. Isu rega tiket bilun ke Sabah ngau Sarawak nyadi perkara ti balat dipetalat ke orang kenyau berapa hari ke udah lebuh rega ti diayan ke bak laman web kompeni penerbang bilun ke Sabah tau ke Sarawak ti diriput ke niki nyentuk ke RM2,000 ianya niki kira 566% enti dibanding ke dalam RM300 sebedau tu. Upis Menteri Pelajar KPM diadang dekat mantai ke garis lalau atur ngau operasi sekolah 4.0 dalam bulan tu. Menteri Kanan Pelajar Datuk Dr. Radzi Jidin madah ke prosedur operasi standard SOP pasal garis lalaunya dia tu benar dipansiak ngau siliak sebedau ti dibantai ke. Dato' Dr. Radzi madah sidak udah ngambil kira semua buah penemu nyengkam ari Upis Menteri Pengerai KKM laban yang berguna benar ngambil bala pengajar ngau nembiak sekolah meruan likun serta diseliah ari igik penyakit COVID-19. Ia madah ke SOP-nya mungkur pengawal kokurikulum bak sekolah ti sebedau tu semina dikemendar ke diatur bak kandang sekolah aja. Kelimparinya nembiak ke bermalam bak asrama ti bisi kaul rapat ngau kes positif COVID-19 tang nadai ngayan ke tanda sidak enda agi di kuarantin lalu uliah nurun sekolah baka selama. Yang ngarap ke semua orang nyengkaum pengajar apa indai ngau nembiak sekolah seruran nitiah ke semua SOP ke udah ditetap ke perintah ngambil bala nembiak uliah belajar bertunggak mua baka selama engau hendak begintir lagi. Pengelantang ngau peminta rakyat Sarawak ti diau ba Semenanjung mengkang dikemerat ke Perintah Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS seruran betati ke penanggul ke ditapi rakyat Sarawak ti gawak tau ke nampung pelajar di Semenanjung kelebih agi bak gaya penghidup kemayar itu. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah kenyau hari menua tu kena bungkur atur mindah bertagang bak tahun 2020 nyentuk ke dia tu GPS mengkang mantu rakyat Sarawak ti diau di menua luar tau ke Semenanjung. Ia madah nak ke dia tu 38,106 ikut orang, ianya 21,214 ikut pelajar ngau 16,892 ikut orang periman udah dibantu nyengkam bantu barang pemakai, dur diau, ungkus berubat, penerbang bilun serta ngintu pemati. Ia maksud kerja kutu bab pengerami Sungking ngau Premier Abang Jo 2022 di Kuala Lumpur kemari. Sama bisi datai ianya sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan ngau Menteri Ba Upis Menteri Besai ke Perkara Undang-Undang ngau Parlimen Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta bala Menteri Kabinet Perintah Besai Kebukai. Gabungan Parti Sarawak GPS dekat majak beri sukung ngagai parti ti uliah negap ke politik benua dikena numbuh ke perintah baru udah pengawal berpilih besar ke-15 ila. Vice Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah kebuah lepia laban GPS endang berjalai ke pengawal ngau manah serta lurus dikena nentu ke politik menua meruan tegap kenyau ari dulu kelia nyentuk ke dia tu. Datuk Seri Karim madah kebuah lai pihak laban lebuh Pakatan Harapan numbuh ke perintah bab PRU ke Suba, GPS nyukung pemutusnya ngau meri sukung ke sama lebuh perintah diambil Perikatan Nasional dikena ngetan ke penegap politik menua. Siapa-siapa yang kita rasa dapat memberi kestabilan politik, baiknya Perikatan Nasional, baiknya UMNO, insyaAllah kita akan. akan beri sokongan. Tapi mereka yang akan menerajui Malaysia itu, kita harap mereka itu adalah orang yang baik-baik, parti-parti yang baik-baik, yang tidak ada unsur-unsur yang tidak bagus untuk jadi pemimpin. Iya mansut ke jaku tu ba pengarang berita udah program Kasih Belia Ramadan ngau pengawak buka puasa di Kuching. Bekaul ngau pemutus UMNO ti setuju milih Dato Sri Ismail Sabri Yaakob nyadi calon Menteri Besar PRU ke-15, Dato Sri Karim madah kenyak sitik perkara ke cukup mana dikenangetan ke penegak politik Malaysia. Dulu agi hari itu ba pengeraminya Dato Sri Karim ke mega Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Performing Arts bisi nyerah ke bantu raya ngagai 105 ikon nembiak istimewa hari mayuh bengkas sekolah ngau palan nyengkam palan pelajar Islam Mahat Darul Falah ngau palan Nyaga Nur Murni. Tuju program Kasih Belia Ramadan ke diatur Upis Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang tu ianya kena ngerami ke program pemansang nembiak bas pemanjang Ramadan kelimpah ringiri ulah ti manah ngagai raban nembiak. Program pengasih ngau sukarela antara Raban Nembiak ngau Komiti Pemansang ngau Pengelingkun Genturung Pendiau JKKK endang diperansang begulai sama ngatur program pengasih dikena nulung sidak ti berguna ke bantu ke diau ba kandang Dorsida. Sapi Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang Dr. Ripin Lamat nyukung inisiatif ti diatur Gerempung Nembiak Kampung Luak JKK Kampung Luak Miri ngau Gerempung Kedayan Miri yang ngatur program Raban Bangsa. Kerjasamanya ngayan ke kaul ti mana bak sistem pengatur genturuan pendiau serta dikarapnya di kecontoh ngagai genturuan pendiau ke bukai. Ia maksud ke jaku tu bak program nyadung bubur pedas ke diatur JKKK Kampung Luak begulai ngau Gerempung Kedayan Pelilih Miri serta nembiak ari Kampung Luak bak Kampung Mua Masjid Darul Istiqamah Kampung Luak di Miri. Dr. Ripin madah ke JKKK patut ngembuan kaul ti tegap ngau raban nembiak laban kaul ti manah dekamai penguntung ngagai genturuan pendiau serta mensia mayuh. Ia ngarap ke pengawal kebangsanya dekat majak diiri bak dalam program bukai ti dipasuk JKKK ngau raban nembiak. 400 bungkus bubur pedas bisik disadung ngagai orang bak Kampung Luak. Seindah Ramadan menyantuni masyarakat Limbang, ramai jakuk ke dikena ngatur program bubur lambuk ti dikeluar ke bilik berita RTM Limbang. Pengeluar program Muhammad Sazwan Kadil madah ke program ti keterubaya diatur di bilik berita RTM Limbang menggak diatur ngena saup dua bengkai agensi bak pelilih menuanya. Alhamdulillah buat julung kalinya kami unit Berita Ehwal Semasa Stesen Limbang diberi peluang untuk menerbitkan program iaitu program Bubur Lambuk yang melibatkan kolaborasi antara tiga jabatan, Immigration, Bomba dan RTM sendiri. Kita melihat agensi-agensi yang terlibat memberi kerjasama yang sangat baik dan sangat komitmen dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab yang telah kita berikan. Ia madah ke pemujur programnya udah ngayan ke kaul ti manah antara RTM Limbang ngau agensi serta upis bukai di Limbang. Ia maksud ke jaku tu udah pengawak berjadi program bubur lambuk di RTM Limbang. Pemujur ngatur program tu megak hasil gempung semua unit bak stesen tu serta disukung pengurus stesen ngau kepala RTM Sarawak. Lalu program tu dipenyadi ke penolong pengarah unit rancangan dan rakam Hazanah RTM Sarawak Yahya Sulaiman tingari ke kepala RTM Sarawak. Dulu agi hari tu 1,500 bungkus bubur lambuk udah diberi ngagai orang bak kandang menuanya. Sama bisik ngau nyadong bubur ianya sapi Menteri Bertanam Bertupi Moden ngau pemansang kandang menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail kelalunya di Adun Bukit Kota. Markas Divisyen Pertama Infanteri Malaysia mujur muntan ke pengawak serta nangkap 5 ikut tekong ari menua tumpu tinguji mai tamak 5 ikut rakyat menua Indonesia ngau nadai pemendar parti bak operasi Benteng Urung pukul 1.45 ngalih hari kemari. Penerang ari Markas Divisyen Pertama Infanteri Malaysia madah ke sidanya ditangkap lebuh raban sedadu nginau serta ngetan ke 5 buah motosikal baladang sawit rimbunan hijau ianya kira 735 meter ari sempadan Malaysia Indonesia. Lebuh ke dipersa 5 ikut rakyat menua tumpu ianya parti Tekong berumur antara 28 nyentuk ke 41 tahun, nguji mai tamak 5 ikut parti ke berumur 17 nyentuk ke 38 tahun ngena jalai ti endak sah. Raban sedadu ngerampas barang ti berega RM61,141.55 nyengkaum lima buah mutosikal, duit, 15 iti telefon binching enggau barang berega. Semua sida enggau barang ke ditangkap diserah ngagai polis lalu riput udah digaga ba Balai Polis Lundu ngambi dipansik enggau silik agi. Lebuh ke beperesa pengerai sida ari parti nya ditemu positif COVID-19. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu. Terus nitihka SOP kena nyeliahka penyakit COVID-19 ari ti berampit. Nyadi ngotu aku Bu Mawin madah ke diri mupuk dulu.